Hambai joto takhuk bukhuk tai oro joto media team phaijakjak rokno. Tini chwng TSF ni wngwi obono sanai o press meet ni bisingtwi je chwng nukha Chief Minister kwbangma bar no bo je Kokborok language bwsano twi nai Tiprasa rok tamni sina muchung, sina muchung ya abono twi nai bo bini objection rwmani. Amo hai kheno chwng nukha je Home Minister Amit Shah bo phaimani yagulo bobo je North East ni 40 ta bhasha hinwi sao bo, abono Devanagiri no norok, Nagari script no norok nadi hwnwi bo kaisa samani tongo. Amo belai khe chaya. Tamni bai hwnkhe jekuno bhasha no, jekuno jati no amtwi khe chapok rwmani chaya. Borokni aphuru je phaimani wngkha je Hindi language no promotion khlainani bai phaimani. Chwng saimano India hao, Bharat hao kuno national language kwrwi. Jotono officially language tongo, official language. Amo khe Tripura o wngkha Kokborok tai Bangla bo official language. Amo kheno onyo rajyo bo tongo, Mizoram o Mizo language bai English ba Hindi wngwi mano official language. Kintu national language kwrwi. Kintu chwng abono nukha je bar bar, bar bar Chief Minister o je chini Kokborok bwsano twi nai sai tongmani amo belai chaya. Norokbo nukha, joto nukha je official language ni secretary bo clearly khe sakha, obo wngkha state subject matter. Hwnkhe chwng tini obono message rwna muchungo tai lukurokno sana muchungo. O je Kokborok issue oro omo tongmani twi tabo chini manthai je tongna wngkha state ni subject, state government riyani bagwi chwngwi. Tamo bahai khe wngkha khe naikha khe example tei bo chwng je Assam haste o Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma bo kuno kebengya je jati borokni tam bai muchung swinani ba borok tamo nai, abono twinai bini kebengmung kwrwi. A kebengmung kwrwi mani bagwino oro Dimasa bwsa bo nukjakha English okhor baino swijak. Obono nutugwi mannai NCERT, Central Institute of Indian Languages, nino omo tikhlaijago. Tai bongni alphabet bo oro swijak tongo. Omo jotono Ingraji okhor bai, Roman script bai. Roman script bai. Hwnkhe obono sana naio je Tripura hao wngkha khe je kasui tongnai wngkha o hasteni Chief Minister, o hasteni montri rok. Borokno kasui tongo, aboni bagwino chwng tamo maya. Tini obono je o press meet ni sana muchungo. Kuno jati no amtwi khe suppress khlaiwi tonmani amo chaya. Haini bagwi chwng obono sana muchungo, chwng chini manthaini bagwi chwng khorang ma tisanai, jotono khorang ma tisanai, je injustice khlaijak tongmani, abo chini Tiprasa besibak Kokborok sanai bosongno injustice khlaijago. Sikam rokni, Mizo rokni bhasha no wngkha khe Roman script bai siri tono Tripura haste o. Halam bhasha bobo Roman script bai. Kintu Kokborok ni khetre o tamni bagwi aswk Tiprasa rok sanwi tongnai rok no tamni bagwi aswk suppress khlai kha? Abono proshno, abo belai chaya. Haini bagwi tini chwng message clear hwnwi muchungo, lukurokbo sema nangthung. Tamo bai hwnkhe o Tripura hao chwng swrai swrai nukha bo je Kokborok bhasha no jotono sai oro thwngjagwi tongo. Hambai. Question.